the swamp creature from the black. Oh, my God. Oh. Oh. Red. Is that your first moment? Yeah. Are you on vacation? Yeah. Sure, why not? You want to go get it? You're up. It's all right. We're amateurs here. We get the places back there. Or if you go up here, it's still. Yeah. Oh, okay. Yeah, sorry. I'm going to show to somebody. Come on, man. Call one. Ha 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 ha